Chavales, por fin tengo mi Dobok. Bueno, pues este es el unboxing de pelis. Lo siento por lo de la posición de la cámara, pero es que ahora mismo no tengo un trípode. Y sí, me he pegado contra la pared. Pero no pasa nada, así fortalecemos los nudillos. En realidad no, me voy a romper la mano. De todas maneras, el Dobok me va enorme, pero se puede mejorar, ganando músculo. Aunque bueno, ahora con un 1,70 de altura y teniendo un 1,80 de talla, pues complicado. Bueno, en esta vida todo se puede, supongo. Y también lo siento por la expresión tan seria durante todo el vídeo, es que yo soy serio, sí, serio. Aunque bueno, luego me ves y soy el más cachondo de todo. A ver, cachondo en el sentido que se cachondea. Bueno, eso.